Mahana ʻoaʻoa tiaʻi-maoro-atoʻa-hia teie e te mau mero nō te ʻāmuiraʻa Adventiste mahana hitu nō Fareatai, i te mea, teie poʻipoʻi tomohia ai tā rātou fare pureraʻa ʻāpī. Mau anaho te mau mea atoʻa, nō te fāriʻi i te mau manihini, nō teie ʻōroʻa rahi. Hōroʻahia mai i teie mahana, ʻoia hoʻi teie nei mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe Tiurai. ʻUa ʻimi hoʻi te mau mero ʻĒtārētia atoʻa i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe teie nei paturaʻa ʻia oti, ʻia nehenehe ʻia tomohia i teie nei poʻipoʻi tāpati. Nō reira, e ʻere te mea ʻōhie nō te mea e rave rahi mau ʻohipa i faʻaotihia, nā roto rā i te tauturu a tō tātou Atua, ʻua nehenehe ia te reira ʻohipa e nehenehe e tupu i teie nei poʻipoʻi, e ʻo tātou ia i te mea e tomohia teie nei fare pureraʻa i teie nei poʻipoʻi tāpati. ʻA pae matahiti teie nei ʻua tupu nā te ʻōroʻa nō te tuʻuraʻa i te ʻōfaʻi mātāmua. Pae matahiti nō te patu i te fare pure, te mea pāpū, nā te mau mero iho i patu mai i te fare a te Atua, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a tō rātou faʻatere. ʻAita i ʻōhie, terā rā, putapū te ʻāʻau, ʻia hiʻo te tāmuta i te ʻohipa rahi i ravehia mai. E parau iho, mea ʻoaʻoa, mea ʻoaʻoa, mea ʻoaʻoa, ʻua oti, nō te mea ʻua tae tōna faito, te mahana e tomohia ai, nō reira parau e ʻoaʻoa tō te raʻi, ʻua tomohia tōna hiero i teie nei mahana. ʻŌpuaraʻa maoro teie, inaha, i terā mau tau, ʻaita te purōmu i oti atu ra i te hāmanihia. Tē haʻamanaʻo ra Pāpātū Rōpinia, mea nā ʻō nei ʻoia i te haere mai i te mātāmua, e poro i te parau nā te Atua, i te mau taʻata atoʻa e fāriʻi iāna. Teie rā ʻōpuaraʻa, nō roto mai i te taeaʻe o Tahiti. Mea nā reira mai te haʻamataraʻa. Nō te mea, ʻia haʻapiʻi iāna, e hitu noa haʻapiʻiraʻa, riro mai nei ʻōna e mahana hitu. E pauroa Sāpati i mau e rāua hope i te fare. Pau atu ia matahiti, nō te reira i manaʻohia ai e tāmata e ani e tāne roa mai te tahi māʻa fenua i te ʻū nei. Mea nā roto iāna te haʻamataraʻa. E nā, teie ia, ʻua tupu paʻi i teie mahana, mea i haʻamaitaʻihia te Atua. I Taputapuātea nei, mai te mea ra 17 rahiraʻa mau paturaʻa fare pure, mai te huru. ʻIa taiʻohia nā niʻa i terā faʻaroʻo, i terā faʻaroʻo, mai terā ʻōtiʻa e tae atu i terā ʻōtiʻa. Tāpaʻo faʻaʻite te reira i tō te huiraʻatira tiʻaturi rahi i te Atua. E ʻia tiʻa mai te hōʻē fare pure ʻāpī, i roto i te ʻoire, ʻoaʻoa rahi atoʻa ia tō te tāvana, e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻUa tomo nei hōʻē fare pure, ʻoaʻoa rahi nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E te paeraʻa te fare pure i roto i te ʻĒtārētia Adventiste mahana hitu, i niʻa i Taputapuātea nei, te mea nei Avera, Faʻaroa, Puohine, ʻŌpoa, e te mahana iti nei tātou e Fareatai nei, māuruuru i te Atua te faʻanahoraʻa. Haʻapaʻo atu i te reira, 17 mau fare pureraʻa e vai nei i Taputapuātea. Mai te ʻōtiʻa Avera haere i Puohine, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo. E tē hinaʻaro nei ʻoe e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau ʻorometua atoʻa, te mau feiā māʻitihia nō te tāvini o te ʻĒtārētia, i terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo. Te tautururaʻa rahi ra rātou, te haʻapaʻoraʻa i tā rātou pāroita nei, tā rātou mau ʻāmuiraʻa, tā rātou mau mero, tā tātou hoʻi ra mau feiā ʻāpī, tā tātou e manaʻonaʻo ra mau mahana tātaʻitahi. Nō reira, i parau vau ē, ʻaita e parau te fifi faʻahou i Taputapuātea. E iti e te mau fifi nō te mea, tē roaʻa rātou i tā motu. E hau atu ai te reira, mau feiā tē roaʻa nei tātou tuhaʻa, mā te tāmoni ʻore i te reira, here rātou i tō rātou Atua, ʻua hinaʻaro rātou e tāvini i te reira, ʻua tāvini rātou i tā rātou mau mero ʻĒtārētia, tā mātou e ʻoaʻoa nei i teie nei mahana. Tau matahiti i muri mai, ʻaita te fā a te ʻĒtārētia i taui. Te fā mātāmua a te ʻĒtārētia Adventiste mahana hitu, ʻoia hoʻi te pororaʻa i te ʻevaneria mure ʻore i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo nei te ʻorometua, e tiʻaʻau nei ā Raʻiātea i te reira. Parau mau te ʻōpuaraʻa hoʻi a te ʻĒtārētia Adventiste mahana hitu, ʻoia hoʻi ia, ʻia nehenehe ʻia porohia, ʻia faʻarahi te taʻata ē, tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora Ietu Metia, ʻia porohia, ʻia faʻaʻitehia, nā roto i te mau parau, nā roto atoʻa i tō tātou nei oraraʻa, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻitehia, ʻoia mau, tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora Ietu Metia. E parau rahi te parau o teie ʻōpuaraʻa, inaha, ʻua māʻiti te Atua i te tahi mau taʻata nō te arataʻi, e nō te haʻatāpae i teie nei ʻōpuaraʻa i tōna vairaʻa. Tā tātou atoʻa ia e mātaʻitaʻi nei i teie mahana. Teie rā te tītauraʻa mātāmua roa, ʻoia hoʻi te ʻimiraʻa i te tahi tāpū fenua, nō te faʻatiʻa i te fare o te Atua i Fareatai nei. Terā i roaʻa mai ai te fenua, mai rātou iho ā i te tahi taeaʻe, ʻo Eritaia tō iʻoa. Nāna ia i faʻaʻite mai iāʻu, e ʻua hoʻo te tamariʻi i te fenua. I te mahana i haere ai i te pūai, nā, tē ʻite nei au nei ʻo Saki, te pūai ia. E, ʻua ʻite mau tō au. E i te poʻipoʻiraʻa e dimanche, nā te taʻi mai nei ʻōna i te parau, faʻaʻite mai nei, ʻohipa tāʻu paʻi i ani, e ʻua manuia, ia, terā ia. Nō reira ʻoaʻoa rahi tōʻu. Mahana ʻoaʻoa teie, nō te tomoraʻa i teie nei fare pure nō Fareatai, e ʻoia mau nō te paturaʻa ʻua tītauhia te hōʻē fenua, e nō reira ʻua ʻoaʻoa te ʻutuāfare tei faʻatau i te hōroʻaraʻa teie fenua, nō te paturaʻa teie nei fare pure nō te Atua. E ʻoaʻoa rahi atoʻa nō tō mātou mau metua, tā rātou, nō roto mai ia rātou teie nei manaʻo, e tā mātou i faʻatupu, e faʻatae roa i teie nei mahana. ʻUa tae rahi mai te mau manihini nō te faʻahanahana i teie nei ʻōroʻa tomoraʻa. Tae atoʻa mai te mau tiʻa mana nō nā ʻoire e toru nō Raʻiātea nei. Nā reira atoʻa te mau mero nō terā e terā ʻĒtārētia Adventiste i Raʻiātea. E nā te ʻorometua Brad Camp, e peretiteni nei i te ʻĒtārētia i te tuhaʻa a te Union i Aotearoa, i rave i te pureraʻa, ʻāpeʻehia mai te peretiteni Roger Tetuanui, e tōna rimaturu, Jean-Claude, te haʻapaʻo faufaʻa ia a te ʻĒtārētia i Pōrīnetia nei. Mea nā mua aʻe rātou e patu ai teie nei fare, tē putuputu ra rātou i ʻō ai tātahi, i ʻō ai tātahi i tō tātou taeaʻe Aritana, i roto i te ʻutuāfare. E aha te tumu, nō te mea rave rahi mau mero i rotopū ia rātou, e ʻaita tō rātou fauraʻo, nō te haere i te fare pure i ʻō ai, i Ōpua nei, ʻaore i Faʻaroa. Nō reira, e au hoʻi e hāmanihia i te fare i ʻō nei, te fare nō te Atua, nō reira, māuruuru nei, nō ʻĒtārētia atoʻa, tei tauturu mai i te reira. Te tahi atoʻa tauturu rahi, nō roto mai ia i te faʻatereraʻa a te ʻĒtārētia i terā ra tau. Inaha tē haʻamanaʻo nei ʻo Pāpā Tū Opinia i te reira. Nō reira ʻoaʻoa rahi tōʻu, haere mai nei au i te mission, marama ia te peretiteni, e ʻua ani atu ai, e te paʻi fenua, ʻua hai paʻi e te vari, e au ai e faʻaʻīhia. Tāna nehenehe e tauturu mai i te tahi mazout noa aʻe, nō te faʻaʻī. E ʻaita ʻōna i pāhono mai, mau atu i tōna mea nā bureau, nā te hōʻē mai nei, te mea nei hōʻē chèque, 500 000 tāna i hōroʻa mai. Voilà. E, voilà. Enfin, te reira tāna i pāhono mai. Teie nei, haere mai au i te fare, fare au i te tamariʻi, tē vai ra mai ra, tāʻu hōʻē tamaiti, tē vai ra tāna drag, e tē vai ra tāna hōʻē camion, tāʻu hōʻē boule, hōʻē caisse, e ʻua faʻaʻī mātou i te fenua, nō niʻa i te vari, te fenua Kawasaki. Nō reira, te reira paʻi ia te ʻohipa tāʻu i rave. I teie poʻipoʻi, piri i te 200 taʻata tei tāpapa mai. Parau mau, ʻaita i ō pāʻatoʻa mai i roto i te fare pure. Tei raro aʻe te tahi pae i te tāmarū o te mau fare ʻie a te ʻoire i te pārahiraʻa. ʻŌmua roa rā, ʻua manaʻohia e patu te fare pure nei, e i muri mai ʻua ferurihia ātea, e ʻua manaʻohia mea au aʻe paʻi ʻia patuhia i teie nei hoʻi taime hōʻē fare pure rahi atu ā, nō te fāriʻiraʻa, te rahiraʻa taʻata o teie nei, e nō reira ʻua tātaʻipiti ia te faito rahi o teie nei fare pure i te otiraʻa mai i teie nei mahana. E ʻoaʻoa rahi ia nō te fāriʻiraʻa, te mau taʻata atoʻa tē hinaʻaro haere mai, faʻaroʻo te parau nā te Atua. I roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nei, ʻia patuhia te fare a te Atua i te hōʻē vāhi, ʻua mātau hoʻi te mau mero nō te mau ʻĒtārētia fātata mai i te ʻāmui atu nō te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa. E te reira, nā roto ia i te hōʻē ʻāʻau tae. I Fareatai nei, ʻua riro mau ā te reira ei tauturu pāpū nō te paturaʻa i te fare. Nō te paturaʻa teie nei fare, tē vai ra te mau tauturu nō roto mai hoʻi i te mau ʻĒtārētia. Te ʻĒtārētia, e nō ʻō mai hoʻi i te mission atoʻa, tae noa atu te tahi mau tauturu, nō roto mai i te tahi mau mero, terā ʻāʻau hōroʻa tō rātou, nō te paturaʻa i teie nei. Te haʻamataraʻa mai mātou i te patu teie nei fare, te ʻāmuiraʻa noa, ʻaita te tahi mau ʻĒtārētia, muri mai rā, ʻua haere, ʻua rahi roa mai muri iho, nō te patu teie nei fare. ʻEre atoʻa mea ʻōhie e faʻanaho ai, ʻia rahi nei te taʻata, ʻia rahi nei, ʻere mea ʻōhie, mea ʻē, mea ʻē noa, mea ʻōhie paʻi ʻoe e faʻanaho paʻi te ʻohipa paʻi nō te paturaʻa i te hiero o te Atua. Mai te peu tē ʻāvarihia nei teie fare pure ʻāpī i Fareatai nei, tē ʻāvari atoʻa ra te ʻĒtārētia Adventiste Mahana Hitu i teie tāpaʻo ʻāpī a te ʻĒtārētia nā te ao. Inaha, ʻo Fareatai e ʻo ʻŌpoa, nā ʻĒtārētia mātāmua roa o te tuhaʻa Pātitifā ʻapatoʻa nei, tei fānaʻo i teie hōhoʻa ʻāpī a te ʻĒtārētia. E manaʻo nei au te toru o te mea taui e te ʻĒtārētia o te ao nei, i tōna tāpaʻo. Nō reira te tāpaʻo ʻāpī, nō te ʻāvaʻe ʻēperēra, reira te māʻitiraʻa mai, māʻitihia mai i roto i tā tātou pū rahi o te ao nei. Te vāhi pāpū maitaʻi, te ʻĒtārētia mātāmua, te ʻĒtārētia nō Fareatai, nō reira fānaʻo i te rahi tō Fareatai, i te fāriʻiraʻa i teie nei tāpaʻo ʻāpī, e pāpū maitaʻi i roto i tā tātou union, teie fare pure mātāmua i tuʻuhia ai teie nei tāpaʻo. E te feruri noa ra, manaʻo nei au i roto tō pae te ao tāʻatoʻa nei, nō te mea, nō te ʻāvaʻe ʻēperēra noa nei te māʻitiraʻahia teie nei tāpaʻo ʻāpī. Te mea pāpū, ʻaita te ʻohipa i oti nahonaho roa atu ra. Inaha, i te reo o te faʻatere o te ʻāmuiraʻa, te ʻōpuaraʻa e patu ai te tahi fare nā te uʻi ʻāpī nō ananahi, nā reira atoʻa te tahi fare tāmāʻaraʻa nā te taʻatoʻaraʻa o te mau mero. Tāʻu e faʻahiti ihora i ʻō i roto i te fare o te Atua, tē vai ra terā fare tāmāʻaraʻa, e te fare o te feiā ʻāpī, i faufaʻa ʻia hiʻo-atoʻa-hia rātou, te feiā ʻāpī ia, mea nā rātou e mono mai te feiā paʻari, ʻārue a Iesu. ʻA tīaʻi noa atu ai rā, i te matahiti haʻamata atu ai te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī, te mea pāpū, i ʻō nei te mau mero nō Fareatai e putuputu ai i te mau tāpati atoʻa, nā reira atoʻa i te mau pō mahana toru, mai tei mātauhia. Mea faufaʻa rahi, nō te mea tē ʻitehia ra, mea rahi te mau taʻata e hiaʻai nei i te faʻaroʻo i te parau nā te Atua. E nō reira i manaʻohia e patu teie nei fare pure i ʻō nei, hōʻē fare pure nō te fāriʻiraʻa te mau taʻata atoʻa tē hinaʻaro e faʻaroʻo te ʻevaneria. E nō reira e tītauhia, e anihia ia te mau mero atoʻa, mau taʻata atoʻa tē hinaʻaro e haere mai i teie nei fare pure.